makhosi manje ngifuna ukunitshengisa like ngesidlolo mesithiwa umuntu simbekela inkamba yezomngoma emndiki nemdawo idlodlo. Ngifuna ukutshengisa ukuthi how to make isidlodlo, how do you do isidlodlo. Uthatha ikhanda khona la engike ngaveza khona ukuthi uma uyithwasa awulidli ikhanda ngoba ikhanda lenze njani, uyakhona ukuthi uvaleke kalula. Yabo manje sekuthe ngci livalekile, kodwa ke uyathatha isidlodlo. Idlodlo yilokho okubona amathwasa afakile inkukhu la phezulu, kwenziwa ngalo ikhanda. So isidlodlo lesi uyavula uyavula la umugqa bese uyakhipha lokhu, wenze sure ukuthi amanoni lawa awasaleli la esikhumbeni. Kodwa uma esalela ke nakhona kuya ngokuthi idlozi lalowo muntu li-clean kangakanani, lingcole kangakanani. Kodwa mawukuthi alikho clean, wena gobela kufanele ukuthi umphahlele wenze sure ukuthi leyo into leyo uyayiklina, uyayilungisa ukuthi ligcine selilungile. Ngoba mekuwukuthi umuntu ugcina isidlodlo sakhe sesiphuma izinunu izimpethu, shuthi idlozi lakhe alikho right. Isidlodlo uyakhipha la, uyakhipha la, uyakhipha la, uyakhipha la isidlodlo. Lokhu kusebenza kakhulu ke kubantu abamathwasana. Ikhanda ulibeke eceleni, akusebenzi kumuntu wesithunywa, kusebenza kumuntu ozothwasela ubungoma. Nakwinyanga phaqa asisebenzi, kodwa kumuntu mekuwukuthi uhlanganisile umnyanga nesithunywa konke kulungile. Kodwa mekuyisithunywa phaqa cha, noma kuyinyanga phaqa cha. Isidlodlo ilokhu okufakwa la ekhanda. Isidlodlo usikhipha kephi? La ekhanda lenkukhu. Kuyadependa ukuthi inkukhu enjani. Abantu bakubo bakhulume naye bathi bafuna inkukhu enjani. Umphefumulo waleya nkukhu, ngoba ngeke ngachaza ukuthi inkukhu ibaluleke ngisho umphefumulo wayo. Basuke sebeyamukelile abantu abadala senebenzile lokhuya nalokhuya nalakho bese amen.